Iceland is almost unique in world history. When the country was first settled in the late 9th century, it was not wrenched from any native population. No human blood, at least, had ever been shed on its soil. As anyone who has read the sagas will know, the centuries that followed were not quite as peaceful. But in time, Iceland became a colony of Norway and eventually of Denmark. It did not attain full independence until 1944 and had never in its 60 years as a nation state had any military forces. Not until now, that is. In the wake first of the Balkan crisis and then the war in Afghanistan, some Icelandic politicians believed it necessary for the country to show a higher profile, at least in the peacekeeping missions of Iceland's allies. In 2004, this resulted in a number of Icelanders being sent to Afghanistan in the form of the very first Icelandic military peacekeeping force ever. At the helm of the Icelandic forces was Commander Sigurdsson, known to his friends as Halli and nicknamed the Bulldozer. Commander Halli was an air traffic controller who had served in Kosovo, but who otherwise had no formal military training. Nevertheless, he was now in charge of a base with 1,700 men under his command. But it's not all work and no play. Part of NATO's mission is to develop relations with the native Afghan population. And Commander Halli has his own ideas about how this should be carried out. Number one, set up a small chicken farm. I had chicken house. Yes, and maybe we can make chicken house outside here somewhere. Yeah. And maybe 5 or 10 chicken. Yeah. And get eggs. Yes. Also in my house, these people also have, they have some. Your chicken? I have four. You have four chicken? Chicken. Do you have chicken? Normally? Yes, 12 chicken. 12. Ah, okay. But if I make chicken house out here, you're very good, if it's possible. Yes, and you will take care of it for me? Yes, why not? Yes, yes, yeah? We are ready. Feed the chicken? And, yeah, feed, and clean it,
Very nice. Where do I buy chicken? We will buy for you. Yes? Okay. Specialist Afghan chicken. Afghan chicken, are they, okay? Yeah. Asian chicken. I want Asian chicken with eyes like this. No? Sure. You will should make a room for that. Yes? Special. Yeah, the small house and the small garden. Yes. And give them water and food. Get water, food and grass. Nú máli komið á það stig að væntanlega á morgun eða hinna þá munum við byrja hér að smíða hænsnakofan. Ég búinn að gera hér samning við heimamenn út úr hænsnanna og að þetta sem markmið að koma upp þessum bútum hérna. Ég vona bara að drepast ekki, ég voru með svo mikið að þyrlum og flugvélum öllu stærðum og gerðum og ég hef verið í lengar staðfjörð en nema svona frekar nærri því þar sem flugurnar eru. Þannig. Ég vona að þetta dreipist í allt og ræslu þegar ég fara að setja þær hérna niður hann þetta er mér bara ljósa. Þetta er nú svona hlýsturins bara stemtlir þetta og þetta vekur umræður og menn hafa gaman með að skoða þetta og þetta er svona aðeins mannlegt sko að hafa eitthvað svona ykkur ykkur sig í þessu umhverfi sko. Ég verð náttúrulega þekktur sem sko sem hænsna kommanderinn sko fyrir þetta en það verður að hafa það, það er alltaf reyð. Það er þessu og það er þessu svolítið horfgöld á tætjum hjá okkur ennþá og aðeins í mannskap er ekki mikið en þetta er alltaf að gera sig mikið betur menn áttu von á. Ég verð nú að segja það er endur eins og að þjóðverðinni sem voru hérna fyrir þeir höfðum ekki dvalið mikla trú á okkur, við fundum fyrir því en það var ekki bara þeir ekki trú í Íslendinga, þeir höfðu bara ekki trú á því að það gæti verið hægt að setja saman hér úr svona mörgum þjóðum til þess að leysa þá af því að þeir höfðu séð alla hluti hérna og voru með okkur undrum aðeins og þeir höfðu bara ekki trú á því að þetta fyrirkomulega myndi virka sko. Ég finn núna sko hjá herjánum að við erum að vinna okkur sess sem að við höfðum ekki menn sko sjá það að við getum alveg fundira sko og ég finn það bara að gagnvar mér að það lítur enginn á mig öðru sem heldur sem mann við fullgildan meðalegu náttúrulega. Since the Icelanders who went to Norway for 2 weeks basic training before they left for a potential danger zone in Afghanistan were not part of any Icelandic military force, they were effectively armed civilians in uniform. However, while still civilians according to the Icelandic government, these newly trained men were expected to defend themselves like soldiers. Það var bara byssu sjúklingur bara frá að var bara krakki sko. Það svo kona segir, maður raskast aldrei. Það bara, maður vill alltaf vera í byssu sko. Þetta svona, ég ætla ekki að segja þetta sé gamall draumur að verða veruleika, en þetta alveg, þetta rosalega gaman sko. Hérna erum við með alls konar vopn. Hérna til dæmis riffillin minn. Pétur. Og með því höfum við tvö hlaðin magasín. Það eru alls konar vopn. Það fer alltaf eftir bara frá hvaða þjóð. Það eru finnarnir. Finnarnir eru með þessar. Við erum með norska rifla, AG3 og svo þeir sem eru að vinna eins og þeir sem eru að mála þeir geyma skammbyssurnar sína hérna eftir líka. Hérna er einhverja skammbyssur og hérna eru skammbyssur. En öllu jöfna eigum að bera þær á okkur. Hérna niður þá þurfum við svo líka að hafa með okkur þjóðum og vaktinni þurfum við að hafa skotildu vestinn og hjálmana ef einhvað skildi komið upp og þá eru of langt að þurfum við að labba upp yfir. Það eru náttúrulega ekki dýtt að gera sko. Þú eru búin að fá tvær vikur tveggja vegna þjálfun sko, í Noregi sem að náttúrulega nýtist okkur mjög vel sko en mætti alveg vera meira. Þetta er svona algjör grunnvopna þjálfum sko, en maður er náttúrulega engan veginn tilbúinn til að takast á við eitthvað. Þú veist, ef það kemur eitthvað heavy duty upp á sko, er náttúrulega engan veginn tilbúinn að takast á við það sko. Þannig sé ég. Ég veit samt í hvaða átt ég á að beina riflinum sko.
Þetta mjög einfalt líf. Maður til þess aldrei hafa áhyggjur í hvað föt maður fer á morgnana eða hvort það einhverju félagsfundir eða eitthvað á kvöldin. Alþekkt þessi veiki Kabul Express. Það mjög ítalegt skákmót við páan sem menn fá svona yfirleitt fyrstu tveim vikunum. Þetta svona, menn fá magakveisu og snögga niðurgang. Mikið kapphlaup oft út af herbyggjunum og inn á snyrti gámana. Flesti ná. Og það svona kannski ágjöf veðurbanki í gangi þegar nýjir menn koma og hvenær fá þeir Kabul Express. Við erum að vinna hér í sérhæðum flugvallastörfum og við erum að sinna hér verkefnum sem að aðra NATO-þjóðir eigum í erfitt með að sinna. Og kannski einmitt vegna þess að við erum ekki með atvinnuhermenn en við erum samt með menn sem eru vanir að vinna í herumhverfi. Þannig að við höfum báðar hliðarnar. Við höfum bæði borgarhliðina og herhliðina og þekkingu á þeim báðum. Og þess vegna eins og ég hef sagt oft áður að Ísland er hinn fullkomni tengiliður í uppbyggingastarfi þar sem að menn eru að byggja upp stríðsjálönd og koma þeim yfir í borgarlega farveg að þá eru Íslendingar alveg hinn fullkomni lengur þar inni. Kabhi kabhi mujhe kuch un par ae haazri ne jana ja jara gawa rehna ke main lehd mein bhi tha aur unka Svo eru rauð svæði hérna víða líka og við erum nú að koma hér inn á eitt eftir núna bygg. Rauðu svæðin eru með virkum jarðsprengjum og þessar sprengjur eru þannig að það er einhvern nokkur einasti leið að sjá þær. Með berum augum þannig að það er einhvern að varast þær. Ef þú þetta stíð út úr bílnum þá ferði ekki út af veginum. Það er aldrei að vita hvað þessar sprengjur leynast. Vandamálið er að við treystum bara ekki jarðsprengjuleitinni hjá þessum aðeins sem aðeins standa. Það eru saminu þjóðnar, undirverktakar hjá þeim. Og okkur hefur nú ekki fundist þeir svona neitt mjög fagmannlegir alltaf. Það er svona undarlegt að horfa á menn að leita jarðsprengjum og bara raka jörðina með hrífum. Það er ekki mjög svona traustvekjandi. Þetta var nú óvapn um daginn hérna, sprengdi inn á þessu löppina. Inn á þessu leitarnum. Skópustarinn okkar, hann var að stytta sér leið og steig á eina, misti fótinn. Og dó nokkrum dögum seinna. Hann er búinn að búa hér í alla sína tíð og þekkti þessa leið. Var bara óheppinn þennan daginn. Við heyrðum nú einhverja sprengingu hérna í þar síðustu nótt. Svaka bombu. Það er rúglega verið einhver jarðsprengi eitthvað hérna út á hérna. Dógrasi, við vitum ekkert meir, örugglega hundur eða eitthvað, gengið verðsbyggu, eða bara afgani, að stýta sér leið, það kemur víst fyrir, sko, ég meina. What were the politics behind this decision to send armed civilians to Afghanistan? Was the Icelandic government simply paying lip service to its NATO commitments? Did the men who were sent to Afghanistan actually have any idea themselves what to expect? Íslendingar heima hafa í raun ekki hugmynd hvað við erum að gera hér og þá hvort í almenningum í oft og tíðum jafnvel alþingismann. Við höfum nýri dæmi það að sko alþingismann hafa verið að stíga í pontu og hnýta í þetta verkefni og okkar störf sko á þess að kynna sig hvað við erum í raun að gera.
og ekki einu sinni sko að leggja sig í fram að reyna að kynna sér þetta. Það náttúrulega svolítið svona grátlegt og reyndir ekki mjög faglegt. Maður skilur þetta fólk alveg sko. Þetta ég held líka að þetta sé svolítið miskilningur í þessu. Fólk sé að horfa á þetta að við séum að fara að berjast. Það sé svona stríð. Þetta eru bara reglur sem NATO gerir og menn þurfa að vera vopnaðir. Og við verðum bara að fylgja þeim. Ég ekki fæninga til að berjast. Og ég vil helst ekki þurfa að nota þetta. Nefnir ítrist að nöðsinn. Mér skilst að þessi ætla stiðis á okkur að við hlaupum ekki bara í burtu, sko. Að við stöndum og berjumst. Þegar það getur komið hryðjuverkamenn inn og ógnað þér persónulega, hvað ætlað þú að gera? Bara leggjast niður og láta skera þetta hausinn eins og hefur nokkuð verið gert. Apparently, the short training session in Norway did not entirely prepare the Icelanders for combat, and it was therefore essential to give them some extra lessons on how to handle their weapons and the enemy. The Icelanders are about to go to the Jahalabat Road, or Road Violet, as the military calls it. We are on Violet now, right? Yes. Yeah. Þetta hættulegasti vegurinn sem hérna. Það var flestir árásirnar á okkar fólk verið gera það hér. Yngri sprengjuárásir eða skotárásir. Við þurfum að hafa svona augun opinn og ekki að stoppa. Vegir liggja til að ráta, enginn ræður þau. Hugur leita hljóður á nátta, er hlóu orð á vör. Og lögsist græn á garðsist hjá og gleði þitt í blæni. Hjörtum heit og öll og haming í okkar bænum. Íslendingar hafa aldrei verið ógn við nokkur. Við höfum aldrei farið með vopn gegn nokkur í þjóð. Það var minnst að ekki síðan við hættum að vera víkingar. Þið vitið að fyrst var að koma sér í góða stöðu. Þið lærðu þetta hérna stöðu á Norðmönnunum. Ekki? Jú. Nei, þið eru ánægðir með víðurinn, þá meði alveg verið í honum. Mér finnst hann betri í raun og veru. Það var svona boxararstelling. En þið eru búin að læra þess að það skuli bara halda eitthvað við hana. Það munið það að þegar þið takið byssuna upp, þá er þið ekkert að hreyfa hana neitt. Bara takið það einu sinni, þá er það bara fast, tilbúið. Og þið dræði byssuna, þá á hún að vera hérna fyrir framan ykkur. Svo þið sjáu byssuna og mótaðala. Hvert fer hann? Stekka hann bak við bíl eða bak við hús eða hvert fór hann? Hvar er hættan? Það er svona höfi byssuna hérna fyrir framan okkur. Drögum magasínið upp og notum puttann til að stýra magasínu inn í. Þá er aðalreglan sú að fara niður á hnéð þegar að skjóta. Og garga. Cover! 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 Það heyrist ekki því ykkur. Hvað er víkingarskapið? Þetta heyri ég ykkur. Cover! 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 Þetta að koma. Cover! Lifa sig inn í þetta. Cover! Þið skiljið ekki á við með að hafa byssuna fyrir fram að sig. Þið geti alveg að horta á skotmarkið og þið sjáu alveg hvað byssan er. Þá verður ekkert að leita henni. Ekki eins og normennir kenndu okkur. Það var alveg út í hött. Hvað var það? Það var hérna, fyrst hann hérna, veltinni hérna og... Hvert fór hann? Það var hér. Ekki spesum.
It was not an easy task trying to have a modicum of control with little or no information on how they were supposed to proceed. Svartan bandaríkjamann, eins og hann orðaði það. Já. Og þar getum við fengið réttu pappirana og fánan, rauða fánan sem við eigum að vera með. Og ef við gerum þetta ekki, ef við förum að skjóta núna, þá fáum við ekki að skjóta inn aftur. After the practice session has ended, children rush into the area to collect used ammunition. They take it back home to make various items which they then sell to supplement their family's meager incomes. While the children are busy finding scrap metal, the soldiers are not quite so sure how to occupy their time. Icelandic and forces from other nations run Kabul Afghanistan Airport with equipment and machinery provided by NATO. A deal was made with the Germans before they left that they would leave behind the security equipment and lend it to NATO. Þetta okkur, þetta öðruvísi. Þetta svona einhver ævintýramennska. Ég ekki vanur byssum og hef aldrei átt byssu. Þetta svona kemst upp í vana. Geng alltaf með skambyssu. Svo þegar fyrir nætu eftir að þá hérna tekið með mér óvölega stóra riffil sem ég kalla Þórsamar sem á að passa mig. Og ég fór þetta bara svona til að bara breyta til og hérna gera eitthvað nýtt og þetta eru bara tveir mánuðir. Konni fannst það allt í lagi en svo þegar við verið að fara með mig í hérna þjálfun á byssur og svoleiðis þá fórum við að reyna tvær glímur á hana. Og ég held að henni líði ekkert mjög vel hérna heima þegar hún að hlusta á fréttir og heyra að menn séu skotnir hérna og svo framvegis. So what does an Icelandic armed civilian do when he's confronted with danger? Has anything in his two-week training course prepared him for this? En turninn hérna, hann alveg á hérna mörkum svæðisins, þannig að á nætuvaktum þá tökum við okkur hjálm og hérna vopni sem við eigum. Daginn þegar þjóðvernir voru fara þá tóku þeir alltaf sína hluti sem þeir áttu og þar á meðal var hérna lásinn inn á næstu hæð fyrir neðan sem að hleypur inn í turninn og öryggismyndavél. Þannig að maður vissi ekkert og allir gátu labbað nút og inn og maður gat ekkert fylgst með hverju voru. Þá var ég svolítið smekur. Alltaf búið að traffíkinn var búinn og eitthvað þrjúleitið að þá svona var ég að lesa mína bók og var svona eiginlega að dotta. Þá heyrði ég einhvern umgang niðri, eitthvað rask. Mér leið nú ekki vel. Ég spratt á fætur og hérna tók riffilinn og setti magasínið í. Hlóði hann nú ekki en svo bara sat ég og hlustaði og ég var alveg búinn að ákveða hvar ég ætlaði að staðsetja mig ef að ósemi bin Laden væri komið heimsókn. Og svo bara beið ég og beið svona hálftíma eða þrjú korter eða mér fannst að vera það. Og ég var að veltaði fyrir mér hérna hvort að ég væri orðinn gjörsamlega taugaveklaður og Bretarnir sem komu morgun eftir ég var að segja um þetta og ég var hann algjör taugasjúklingur. Og þeir vildu nú meina það að ég hafði gert nákvæmlega hárrétt
það væri nú betra að vera Europa með sig. Þannig vil ég nú aðeins betra áttir. Having got the required documents, the Icelanders returned satisfied that they were better armed. But most of them were seriously lacking in experience. Við klæðum okkur bara eftir því umhverju sem við erum í. Og ég sagði eftir mér að með þess að seita menn heima á Íslandi að þeir fara ekki sko á blankskóm og með stafprygg út í fjós að móka stít eða móka flórin. Þeir fara náttúrulega með skóplu úr stífunum, þannig að með þurfum bara að vera klæddir eftir aðstöðum og það er náttúrulega það sem við erum að gera hér. Það er svakalega gaman. Svona, interessant líka að fá að prófa mismöndi og opnu. Sitt lítið hverju. Mjög ólík, en skemmtilegt að prófa þetta og finna hvernig þetta lætur. Þetta eru kellingarbyrðir sér náttúrulega. Þetta var 5,56 mjög um þetta. Nei, þetta er 7,6. Because I'm left-handed, they always shoot this way. When we were shooting in Norway, always black on this side of the face because it's shot this way. Uh-huh. No, it's this way. Bara spurði hvort maður að við eitthvað. Ég meina, þetta er bara sjálfsvart, sko. Þetta er allt bara til að geta varið sjálfa mér, sko. Ég veit ekki, þeir sem eru að segja að hérna, við eigum að gera þetta á þess að bera á vopn, þeir bara vita ekkert hvað er að tala um. Að ég ætla ekki að standa hérna og láta að drepa mig, sko. Á þess að taka allavega einn með mér. Það er alveg hreinlínur. One of the high-ranking, though inexperienced soldiers, Major Iverson, found himself at the center of an important rescue operation, removing a small bird from the garrison office. He made the task look easier than it actually was. Major, það er alltaf að vera að kalla maður sörr og svona, útlendingarnir. Ég baði að hætta þessu fyrst og þá var þetta útskýrt fyrir mig út af hvað þetta væri gert og þá þýðir ekkert að banna þeim þetta. Þá þarf maður að fóa hattir sinn. Þetta er allt lúsum dókistættir. 17 days after their arrival, the heroism of the Icelandic troops does not go unnoticed or unrewarded. So, kaya community for commandum. Atten, shoot! Oh, salut! Salut! Attention! Gentlemen, today is the 17th of June, the National Independence Day of Iceland. We have now 60 years of independence, and the Icelandic Ministry for Foreign Affairs, and the Icelandic Crisis Response Unit, in cooperation with me as a commander, Kaya, we have decided to promote three of the Icelanders for job well done in Kabul, and I call out the names. First I call Fredrik Má Jónsson. Steinar Axelsson. Three of the men are given an extra stripe for their uniforms. Ingi Þór Þorbjörnsson.
Now we'll change over to Icelandic gentleman and read a document which comes with your promotion. Tour, Virðingarfyllst, Hallgrímur Sigurðsson, Commander, NATO, Multinational Force, Kabul, Afghanistan International Airport. It was never fully explained what they had done to deserve this promotion. The Icelanders also know how to enjoy themselves, though perhaps not in true Viking style. Nú fá okkur íslenska tónlist í tilefni af deginum í dag. Ég er til þess að við erum að setja Magnús Eiríksson. Þetta er þetta mín enga tónlist. Hann er Chicken Country Hits number one. Made in Kosovo. The few women at the garrison received quite a lot of attention. Although, as it turned out, not all of them were unreservedly praised. Nokkra sæta belgir. Svo sjáum við þessi belgisku sem við erum búin að sjá í matsalinn núna í þrjárvíkur. Og menn eru búin að rífast gott að vera í kvenmaður kallaður. Stóð hérna í hurðinni í kvöld. Hún er brjóst. Nei, með brjóst og hún er kona. Þetta er drukkurinn að stríka. Í salnum sér aldrei. Menn eru búin að rífast með þrjárvíkur þessi kona. Þetta var bara til henni kvennadagsins. Þetta er drukkurinn að syngja þó svo steimas. Hún vinnur með þeim. Og hvað margar gíra? Og hún gæti svona 14 gíra eða svo. The Soviet Union invaded Afghanistan in December 1979, and the US and other countries poured arms into Afghanistan to help fight the Soviet invaders. But when the Soviet soldiers left in 1989, the country was hardly newsworthy. Then, suddenly, after September 11th, 2001, all Western eyes at least looked again to Afghanistan. This time, the invasion was looking for only one man, Osama bin Laden. What the ordinary Afghanis were doing, or how they'd been devastated by decades of fighting, was a secondary issue. Það hlýta var alveg svakaleg afhróð sem að svo upp minni guldu hérna, fleiri miljón mann sem voru rússar sem voru drepnir hérna. Þetta búið að reyna náttúrulega hérna í Afghanistan í árþúsundir að reyna að stjórna með hervaldi hérna og það hefur ekki virkað. Og hérna, Man nú eftir þessu svolítið mörg ár síðan, en hérna, man nú eftir svona fréttum og hérna, hversu hörð átöku þennan, maður gerði sér ekki alveg grein fyrir því fyrir maður sá, ekki bara þennan kirkjúkvar, þetta er út í Bagram, þetta er út all landseyjar, eru svona, búið að safna mönn, sko, þessum tækjum í svona kirkjúkvarða, sko. Og allt skilið eftir, sko, þeir lág svo á í burtu. Þeir eru loksins máttu að fara heim, þá var bara allt skilið eftir. Og hræir voru hér allt og eru náttúrulega hérna fullt út á flugvöll ennþá. Sprengisvæði hér allt, það var ekkert hreinsað, ekkert gert, bara
See you. Auðvitað með því að búa hérna á kampnum að þá getur maður ekki kynnt sér þetta alveg til hlítan eins og maður vill og það náttúrulega ekki nokkur leið að tala við konu hérna því að við vorum varaðir við því að aldrei nokkur tíman hefur verið niður í bæ að reyna að tala við konu því það getur hlotið alveg hræðileg örlög fyrir á eftir. Þannig að sú mynd sem við náum að mála okkur þar sem við byggjum á bókum og þar sem við spurjum kallmennina úti sem að vinna hérna. Ég held að þetta sé bara hræðilegt líf. Ég held að þetta sé bara alveg skelfilegt að vera kona í Afghanistan. One thing Iceland has in abundance is fresh water. Piped directly into homes from underground springs, 100% fresh water is a luxury that Icelanders only remember when they go abroad. In Afghanistan, however, clean water is hard to come by. Upplunin þetta svona skítalækur sem myndi kalla góður Ísland. Það bara skítalykt hérna og það ekki mjög hreinu sá. Þetta hlýtur að vera bara lægsta sem hægt að komast í, sko, að drífa fötur sem uppur, sko. Þetta ábyggilega eina vatni sem við hafa þetta í borginni. Peter tries to familiarize himself with the customs and social laws of a community that is dramatically different from those that obtain in Iceland. He reads from an account called The Bookseller in Kabul by Norwegian journalist The desire of women for love is a taboo in Afghanistan. It's both prohibited by the patriarchal society and by the Afghani clergy. People may not meet, fall in love, or choose their spouses. Love has very little to do with romance. On the contrary, it can be considered a serious crime that may even be punishable by death. Those who step outside the constrictions will be killed in cold blood. If only one of the two offenders is punished, it is invariably the woman. The Icelanders at the base are rather cut off from Afghani daily life. On this occasion, one of the Icelandic Peace Corps, a firefighter, is invited to the home of a man who works alongside him at the camp. He is hoping to gain an insight into everyday family life within the native community. Fighting is no good. No good. We don't like fighting. Too much fighting, we see. All Afghanistan is wrong. 25 years fighting, but we don't want fighting another. During the Taliban era, kite flying, a national pastime for children, was made illegal. After the Taliban regime fell from power, the ban on kite flying was symbolically lifted. The Taliban also banned any taking of photographs. But when the soldiers arrived with their digital cameras, the children could hardly contain their excitement. Thank you.
Despite over two decades of war, some of the people here are still optimistic about the future. Yes, as I privately, myself, I'm satisfied from your work, from your help to our people. Yes, I'm personally happy. Yes, I'm optimistic because it's my country, it's my homeland. I love it. Þetta ekki alveg tryggt hérna. Ég get mátt vona árásum. Það hvernig sem sérstaklega utan við kampana og jafnvel á kampanum. Og það var ekki nema þrjár vikur síðan að það var ráðast á norðmenn sem voru hér í eftirlitsverði. Og sjálfsmorðsárásir eru náttúrulega þekktar hér líka og voru tvær í janúar eða núna snemma árinu. Þannig að við þurfum að vera viðbúin í því að geta varð okkur ef á okkur ráðast. Til þess eru þessu vopn. Menn heyrðu í sprengjunum en það kom yfir. Og það kom tilkynning, hafði held, rétt fyrir miðnætti. Bara að það væri bönkjar alarm. Það sé allir að fóru út í bönkjarinn og í skotvöldavestum og með riflana og hjálma. Og það er ekki að taka sig til og fara út og maður veit ekkert hvað gerðist. Er þetta árás á völlin okkar eða hvar er árásinn og hugsa maður sko hvað maður er maður að fara að lenda í ykkur vissinn núna og alltaf það fyrsta sem ég hugsa þegar ég kemur svo alarm það er þegar ég hugsa heim svona hugsa fjölskyldun heima sko og maður er ekki trættur endilega en auðvitað er maður svona smá skeltur þegar maður svona þetta er líka ágætt að minna mann á það maður er í hættu sko maður er ekki þetta er ekkert svona sumarfríðina sko ef við erum á vakt sem slökkviliðsmaður þá ber okkur skylda að mér skilst. Var okkur sagt að fara út að við þurfum að sinna útköllum. Þessi ef það kemur upp eldur hérna á kampinum, kjölfarsprengingar eða þvíumlíkt, þá þyrftum við að sinna því. Þá erum við náttúrulega komin í miklu meira áhættu heldur en að þurfa að sitja inn í bunker. Sitting in a bunker is one thing. Being at the center of a bomb attack downtown is another. Árásir að aukast, það verið að reyna svona að skjóta á kampana sprengjum úr sprengjuvörpum eða eldflögum. Það verið aðeins um að það verið að ráðast á bílalestir með mannpats er að kalla þær, svona skeitu sem þú skýtur af öxlinni og það er náttúrulega verið að reyna að drepa menn frá herjunum.
Ég var hérna á markanum hérna fyrir tveimur vikum síðan. Þá var ég var ég vörður. Þar þurfti ég að standa í hérna með rifilinn og allt allan pakkann alveg hlaðinn og klár sko og hérna skoðaskil ríki og svona eitthvað. Og það var ógeðslega gaman sko. Svo vorum maður að labba svona hérna upp á hestskóinu sko veist, og horfa svona. Rosalega svona grimmur og svipur alltaf. Það var ógeðslega gaman sko. Og ég var alveg til í að fara með þessum sveitum sem eru að fara að patróla hérna út fyrir völlinn sko. Vera alveg til í að fara að kíkja með þeim sko. Is this reipan? Yeah. How much is this for a real reipan? How much to are they? How much will it cost? This one for you, $8? Yeah. Ah, that's not. This one is special classes. This one yeah. Right now, look. Oh, okay. And this is reipan, huh? Yeah. On October 23rd, 2004, a suicide bomber blew himself up at a Kabul shopping street known as Chicken Street. Two women, one of them Afghan and the other American, were killed, and eight other people were injured, including three Icelandic Peace Corps troopers. Several members of the Icelandic Peace Corps were standing in a carpet store when the blast took place. Commander Hulley was among them. He escaped unharmed, but a remark that he let slip, "Shit happens," led to him being removed from command and sent home to Iceland. The three injured Icelanders were sent home on sick leave and were met at the airport by their wives. All three of the wounded soldiers recovered from the shock of the bomb blast. One of them suffered the loss of a testicle. Commander Halley was recalled a few weeks later. Although investigations revealed that he had not broken any rules, his remark that shit happens infuriated enough people to have him recalled from duty. The desire of Icelandic politicians to engage in any action, peacekeeping or otherwise, in Afghanistan lessened dramatically after the suicide bomb attack on the appropriately named Chicken Street. So, Iceland decided it would give up its command of the garrison at Kabul Airport. And on February 1st, 2005, Turkey took control over the post. Ex-Commander Halley is currently employed in his old job as an air traffic controller in Reykjavik. A few stray Icelanders remained in Afghanistan under Turkish command. The last of them were expected to return home by June 1st, 2005, a year after they'd first arrived, thus ending Iceland's first armed venture ever. Yeah.
Iceland is almost unique in world history. When the country was first settled in the late 9th century, it was not wrenched from any native population. No human blood, at least, had ever been shed on its soil. As anyone who has read the sagas will know, the centuries that followed were not quite as peaceful. But in time, Iceland became a colony of Norway and eventually of Denmark. It did not attain full independence until 1944 and had never in its 60 years as a nation state had any military forces. Not until now, that is. In the wake first of the Balkan crisis and then the war in Afghanistan, some Icelandic politicians believed it necessary for the country to show a higher profile, at least in the peacekeeping missions of Iceland's allies. In 2004, this resulted in a number of Icelanders being sent to Afghanistan in the form of the very first Icelandic military peacekeeping force ever. At the helm of the Icelandic forces was Commander Sigurdsson, known to his friends as Halli and nicknamed the Bulldozer. Commander Halli was an air traffic controller who had served in Kosovo, but who otherwise had no formal military training. Nevertheless, he was now in charge of a base with 1,700 men under his command. Þetta ekki nema mengun og reykmengun og járnarusl. En það okkar hlutverk nú að reyna að koma sér í lag. Þetta sérstætt veður hérna, sól og blíða og hiti og svo þegar líður á daginn þá gerir alltaf þetta rok og oft mikið sambil með þessu. Ég kom með varaþurk. Þetta valdur ævinni fengi varaþurk. Það náttúrulega fylgdi því tölur ábyrgð að vera náttúrulega komandir og yfir maður en það fylgdi því líka stjæmt til hluti maður hefur mikil vald. Ég stjórna náttúrulega þessum kampi eins og þið vitið og begnuna af því helliði sem hér er. Þannig að ef maður þarf að fá eitthvað gert þá er það gert strax. Maður þarf ekki að vera að byggja fólk um að það er oft að gera hlutina. Það er náttúrulega hér ægi hérna og ef að komandir byggður eitthvað þá er það framkvæmt. But it's not all work and no play. Part of NATO's mission is to develop relations with the native Afghan population. And Commander Halli has his own ideas about how this should be carried out. Number one, set up a small chicken farm. Þegar það tilkoma, þegar maður fór að tala því tæmi hann til Kabul, að þá sagði ég það mönnum hér að ég myndi að sá sem þú koma en að hérna menn við að sá til þess að ég hefði hensna búið hérna, því að smá puttur og... Menn eða var sér Kosovo, það fórst þér gerenda haf. I had chicken house. Yes, and maybe we can make chicken house, eh? Outside here somewhere. Icelandic and forces from other nations run Kabul Afghanistan Airport with equipment and machinery provided by NATO. A deal was made with the Germans before they left that they would leave behind the security equipment and lend it to NATO. Þetta er okkur, þetta er öðruvísi.
Þetta svona einhver ævintýra mennska. Ég ekki vanur byssum og hef aldrei átt byssu. Þetta svona kemst upp í vana. Geng alltaf með skambyssu. Og svo þegar fyrir nætu eftir að þá hérna tek ég með mér óvölega stóra riffil sem ég kalla Þórsamar sem á að passa mig. Og ég fór þetta bara svona til að bara breyta til og hérna gera eitthvað nýtt og þetta eru bara tveir mánuðir. Konni fannst það allt í lagi en svo þegar við verið að fara með mig í hérna þjálfun á byssur og svoleiðis þá fórum við að reyna tvær grímur á hana. Og ég held að henni líði ekkert mjög vel hérna heima þegar hún er að hlusta á fréttir og heyra að menn séu skotnir hérna og svo framvegis. So what does an Icelandic armed civilian do when he's confronted with danger? Has anything in his two-week training course prepared him for this? En turninn hérna hann alveg á hérna mörkum svæðisins, þannig að á nætuvaktum þá tökum við með okkur hjálm og hérna vopnin sem við eigum. Daginn þegar þjóðverðnir voru fara þá tóku þeir alltaf sína hluti sem þeir áttu og þar á meðal var hérna lásinn inn á næstu hæð fyrir neðan sem að hleypur inn í turninn og öryggismyndavél. Þannig að maður vissi ekkert, allir gátu labbað nút og inn og maður gat ekkert fylgst með hverju voru. Þá var ég svolítið smekur. Alltaf búið að traffíkinn var búinn og eitthvað þrjúleitið að þá svona var ég að lesa mína bók og var svona eiginlega að dotta. Þá heyrði ég einhvern umgang niðri, eitthvað rask. Mér leið nú ekki vel. Ég spratt á fætur og hérna tók riffilinn og setti magasínið í. Hlóði hann nú ekki en svo bara sat ég og hlustaði og ég var alveg búinn að ákveða hvar ég ætlaði að staðsetja mig ef að ósemi bílatinn væri komið heimsókn. Og svo bara beið ég og beið. Beið svona hálftíma eða þrjú korter eða mér fannst að vera það. Og ég var að veltaði fyrir mér hérna hvort að ég væri orðinn að gjörð sem að töðuveklaður. Og breytarnir sem komu morgun eftir ég var að segja um þetta og ég var hann algjör töðasjúklingur. Og þeir vildi nú meina það að ég hafði gert nákvæmlega hárrétt og það væri nú betra að vera örugg með sig. Þannig vil ég nú aðeins betra eftir. Having got the required documents, the Icelanders returned satisfied that they were better armed. But most of them were seriously lacking in experience. Við klæðum okkur bara eftir því umhverju sem við erum í. Og ég sagði eftir tímann að með þess að sveita menn heima á Íslandi að þeir fara ekki sko á blankskóm og með stafprik út í fjós að moka stít eða moka flórin. Þeir fara náttúrulega með skóplu úr stígunum, þannig að menn þurfum bara að vera klæddir eftir aðstöðum og það er nákvæmlega það sem við erum að gera hér. Það er svakalega gaman. Þetta er svona interessant líka að fá að prófa mismunandi vopn og sitt lítið hverju. Það er mjög ólík en skemmtilegt að prófa þetta og finna hvernig það lætur. Þetta eru kellingabitir svona þá. Það var 5,56 mm. Nei, það tók 7 sektir. Because I'm left-handed, they always shoot this way. When we were shooting in Norway, I was always black on this side of the face because it shot this way. Uh-huh. No, it's this way. Bara spurði hvort maður að við hitta eitthvað.
ég meina þetta bara sjálfsvart sko. Þetta allt bara til að geta varið sjálfa mig sko. Ég veit ekki, þeir sem eru að segja hérna við eigum að gera þetta aðeins að bera á vopn, þeir bara vita ekkert hvað er að tala um. Að ég ætla ekki að standa hérna og láta að drepa mig sko. Á þess að taka allavega einn með mér. Það er alveg hreinlínur. Hérna er alþekkt þessi veiki Kabul Express. Það er mjög ítalegt skákmót upp á hann sem menn fá svona yfir fyrstu tveim vikunum. Þetta er svona, menn fá magakveisu og snögga niðurgang. Mikið kapplaup oft út af herbyggjunum og inn á snyrti gámana. Flesti ná. Og það er svona kannski ágjöf veðurbanki í gangi þegar nýja menn koma og hvenær fá þeir Kabul Express. Við erum að vinna hér í sérhæðum flugvallastörfum og við erum að sinna hér verkefnum sem að aðra NATO-þjóðir eigum við erfitt með að sinna. Og kannski einmitt vegna þess að við erum ekki með atvinnuhermenn en við erum samt með menn sem eru vanir að vinna í herumhverfi. Þannig að við höfum báðar hliðarnar. Við höfum bæði borgarhliðina og herhliðina og þekkingu á þeim báðum. Og þessum eins og ég hef sagt oft áður að Ísland er hinn fullkomni tengiliður í uppbyggingastarfi þar sem að menn eru að byggja upp stríðsjálönd og koma þeim yfir í borgarlega farveg að þá eru Íslendingar alveg hinn fullkomni linkur þar inni. Svo eru rauð svæði hérna víðar líka og við erum nú að koma hér inn á eitt eftir núna bygg. Og rauðu svæðin eru með virkum jarðsprengjum og þessar sprengjur eru þannig að það er ekki nokkur einasti leið að sjá þær. Með berum augum þannig að það er erfitt að varast þær. Ef þú þetta stíg út úr bílnum þá ferði ekki út af veginum. Það er aldrei að vita hvað þessar sprengjur leynast. Vandamálið er að við treystum bara ekki jarðsprengjuleitinni hjá þessum aðeins sem aðeins standa. Það eru saminu þjóðnar, undirverktakar hjá þeim. Og okkur hefur nú ekki fundist þeir svona neitt mjög fagmannlegir alltaf. Það er svona undarlegt að horfa á menn að leita jarðsprengjum og bara raka jörðina með hrífum. Það er ekki mjög svona traustvekjandi. Þetta var nú óvapnum daginn hérna, sprengdi inn á þessu löppina. Inn á þessu leitarnum. Skópustarinn okkar, hann var að stytta sér leið og steig á eina, misti fótinn. Og dó nokkrum dögum seinna. Hann er búinn að búa hér í alla sína tíð og þekkti þessa leið. Var bara óheppinn þennan daginn. Við heyrðum nú einhverja sprengingu hérna í þar síðustu nótt. Svaka bombu. Rúglega verið einhver jarðsprengi eitthvað hérna út á. Við dó hérna. Dógrasi, við vitum ekkert meir, örugglega hundur eða eitthvað, gengið verið spríku, eða bara Afgani, að stytta sér leið, það kemur víst fyrir, sko, ég meina. What were the politics behind this decision to send armed civilians to Afghanistan? Was the Icelandic government simply paying lip service to its NATO commitments? Did the men who were sent to Afghanistan actually have any idea themselves what to expect? Íslendingar heima hafa raun ekki hugmynd hvað við erum að gera hér og þá hvort í almenningum í oft og tíðum jafnvel alþingismenn. Því að við höfum nýlega dæmi um það að alþingismenn hafa verið að stíga í pontu og hnýta í þetta verkefni og okkar störf sko á þess að kynna sig hvað við erum í raun að gera.
og ekki einu sinni sko að leggja sig í svona fram og reyna að kynna sér þetta. Það náttúrulega svolítið svona grátlegt og reyndir ekki mjög faglegt. Maður skilur þetta fólk alveg sko. Ég held líka að þetta sé svolítið miskilningur í þessu. Fólk sé að horfa á þetta að við séum að fara að berjast. Það sé svona stríð. Þetta eru bara reglur sem NATO gerir og menn þurfa að vera vopnaðir. Og við verðum bara að fylgja þeim. Ég ekki fæninga til að berjast. Og ég vil helst ekki þurfa að nota þetta. Nefn ég ítir að snurra sig. Mér skilst að þessi ætla stiðis á okkur að við hlaupum ekki bara í burtu, sko. Að við stöndum og berjumst. Þegar það getur komið hryðjuverkamenn inn og ógnað þér persónulega, hvað ætlað þú að gera? Bara leggjast niður og láta skera þetta hausinn eins og hefur nokkuð verið gert. Apparently, the short training session in Norway did not entirely prepare the Icelanders for combat, and it was therefore essential to give them some extra lessons on how to handle their weapons and the enemy. The Icelanders are about to go to the Jahalabat Road, or Road Violet, as the military calls it. We are on Violet now, right? Yes. Yeah. Yeah. Have maybe 5 or 10 chicken. Yeah. And get eggs. Yes. Also in my house. These people also have some. Your chicken? I have four. You have four chicken? Chicken. You, do you have chicken? Normally? Yes, 12 chicken. 12. Ah, okay. But if I make chicken house out here? You're very good, if it's possible. Yes, and you will take care of it for me? Yes, why not? Yes, why not? We are ready. And feed the chicken? And yeah, feed, and clean it. Very nice. Where do I buy chicken? We will buy for you. Yes, okay. Specialist Afghan chicken. Afghan chicken, are they, okay? Yeah. Asian chicken. I want Asian chicken with eyes like this. Yeah. No? Sure. You will should make a room for that. Yes. Special. Yeah, the small house and the small garden. Yes. And give them water and food. Get water, food and grass. Nú máli komið á það stig að væntanlega á morgun eða hinna þá munum við byrja hér að smíða hænsnakofann. Ég búinn að gera hér samning við heimamennum út úr hænsnanna og að þetta sem markmið að koma upp þessum bútum hérna. Ég vona bara að drepast ekki, við erum með svo mikið að þyrlum og flugvélum öllu stærðum og gerðum og ég hef verið engan staðfjöldi nema svona frekar nærri því þar sem flugurnar eru. Þannig að ég vona að þetta drepist í allt og ræslu þegar ég fara að setja þær hérna niður hann. Þetta er mér bara ljósa. Þetta er nú svona hlýsturins bara stemt þetta og þetta vekur umræður og menn hafa gaman með að skoða þetta og þetta er svona aðeins mannlegt sko að hafa eitthvað svona ykkur ykkur sig í þessu umhverfi sko. Ég verð náttúrulega þekktur sem sko sem hænsna kommanderinn sko fyrir þetta. En það verður að hafa það, það er allt í lagi. Það tekur alveg þessu svo. Það eru þessu svolítið horfgull á tækjum hjá okkur ennþá og aðeins í mannskapinu ekki mikið. Þetta er alltaf að gera sig. Mikið betur menn áttu von á. Ég verð nú að segja það reyndar eins og verið að þjóðverðinni sem voru hérna fyrir þeir höfðum ekki dvalið mikla trú á okkur. Við fundum fyrir því. En það var ekki bara að þeir ekki trú Íslendinga. Þeir höfðu bara ekki trú á því að gæti verið þetta að setja saman hér úr svona mörgum þjóðum til þess að leysa þá af því að þeir höfðu séð alla hluti hérna og voru með okkur undrum manns. Og þeir höfðu bara ekki trú á því að þetta fyrirkomulega myndi virka, sko. Ég finn núna, sko, hjá herjánum að við erum að vinna okkur sess sem að við höfðum ekki, menn sko, sjá það að við getum alveg fungera, sko. Og ég finn það bara að gangar mér að það lítur enginn á mig öðru sem heldur sem alveg fullfjöldan meðlið, náttúrulega. Since the Icelanders who went to Norway for 2 weeks basic training before they left for a potential danger zone in Afghanistan were not part of any Icelandic military force, they were effectively armed civilians in uniform. However, while still civilians according to the Icelandic government, these newly trained men were expected to defend themselves like soldiers. Það er svo kona að segja, maður raskast aldrei. Það er bara, maður vill alltaf vera í byssu á, sko. Þetta er svona,
Ég vil ekki að segja þessi gamall draumur að verða veruleika, en þetta alveg... Þetta rosalega gaman, sko. Hérna erum við með alls konar vopn. Hérna til dæmis drifilli minn. Pétur. Og með því höfum við tvö hlaðin magasín. Það eru alls konar verki, það fyrir alltaf eftir bara frá hvaða þjóð. Það eru finnarnir, finnarnir eru með þessar. Við erum með norska rifla, AG3. Og svo þeir sem eru að vinna eins og þeir sem eru að mála, þeir geyma skammbyssurnar sínar hérna eftir líka. Hérna eru einhverjar skammbyssur. Og hérna eru skammbyssur. En öllu jöfna eigum að bera þær á. Hérna niður frá þurfum við svo líka að hafa með okkur þjóðum og vaktinn þurfum við að hafa skotildu vestinn og hjálmana ef einhvern skildi komið upp og þá of langt og þurfum við að labba upp yfir. Það eru náttúrulega ekki dýtt að gera, sko. Þú eru búin að fá tvær vikur, tveggja vikna þjálfun, sko, í Noregi sem að náttúrulega nýtist okkur mjög vel, sko, en mætti alveg vera meira. Þetta svona algjör grunn vopna þjálfum, sko, en maður náttúrulega engan vín tilbúin til að takast á við eitthvað. Þú veist, ef það kem eitthvað heavy duty upp á, sko, náttúrulega engan vín tilbúin að takast á við það, sko. Þannig sé. Ég veit samt í hvað átt ég á að beina riflinum, sko. Þetta mjög einfalt líf. Maður til þess aldrei að ágjör í hvað föt maður fer á morgnana eða hvort það einhverju félagsfundir eða eitthvað á kvöldin. Hættulegasti vegurinn sem er hérna, það var flestir áhrifðarnar á okkar fólk verið að gera það hér. Ímis sprengjuárásir eða skotárásir. Við þurfum að hafa svona augun opinn og ekki að stoppa. Vegir liggja til að ráta, engin ræður þau. Hugur leita hljóður á matta, er hlóu orð á þau. Og lögsist græn á garðsist hjá og gleðið þitt í blænin. Þá voru hjörtum heit og öll og haming í okkar bænum. Íslendingar hafa aldrei verið ógn við nokkur. Við höfum aldrei farið með vopn gegn nokkur í þjóð. Það var minnst að hústu ekki síðan við hættum að vera víkingar. Þið vitið að fyrst var að koma sér í góða stöðu. Þið lærðu þetta hérna stöðu á Norðmönnunum. Ekki? Jú. Nei, þið eru ánægðir með víverinn, þá meði alveg verið í honum. Mér finnst hann betri í raun og veru. Það var svona boxararstelling. En þið eru búin að læra þess að það skuli bara halda eitthvað við hana. Það munið það að þegar þið takið þau svona upp, þá er þið ekkert að hreyfa hana neitt. Bara takið það einu sinni, þá er það bara fast, tilbúið. Og þið dræði byssuna, þá á hún að vera hérna fyrir framan ykkur. Svo þið sjáið byssuna og mótaðala. Hvert fer hann? Stekka hann bak við bíl eða bak við hús eða hvert fór hann? Hvar er hættan? Það er svona höfi byssuna hérna fyrir framan okkur. Drögum magasínið upp og notum puttann til að stýra magasínu inn í. Þá er aðalreglan sú að fara niður á hnéð þegar að skjóta. Og garga. Cover! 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 Cover!
Það heyrist ekki því ykkur. Hvað víkingaskapið? Þetta heyri ég ykkur. Cover! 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 Þetta að koma. Cover! Lifa sig inn í þetta. Cover! Skiljið ekki á við með að hafa byssuna fyrir fram að sig. Þið geti alveg horta á skotmarkið og þið sjáu alveg hvað byssan er. Þá verður ekkert að leita henni. Ekki eins og normennir kenndu okkur. Það var alveg út í hött. Góð þátt. Það var hérna, byssan hérna, veltinni hérna og... Hvert fór hann? Það er hér. Ekki spesum. It was not an easy task trying to have a modicum of control with little or no information on how they were supposed to proceed. Það var næsta vandamál. Þannig kom og settu okkur ekki með réttu pappíra. Þannig góður. Við erum að fara í afganska herstöðuna. Hitta þar svartan bandaríkjamann eins og hann orðaði það. Já. Og þar getum við fengið réttu pappírana og fánan, rauða fánan sem við eigum að vera með. Og ef við gerum þetta ekki, ef við förum að skjóta núna, þá fáum við ekki að skjóta inn aftur. After the practice session has ended, children rush into the area to collect used ammunition. They take it back home to make various items which they then sell to supplement their family's meager incomes. While the children are busy finding scrap metal, the soldiers are not quite so sure how to occupy their time. Það crunchy sko, trakka þér. Er það góð getur? Það var bara ekki svo slæm. Það verður ekki drífist með það, getur er gægin. Hvað gerum margir sjóður?